Masala tasbirwol. Goɗɗo to ɗon wolwa ɗo ɓe ndaara yo bana kamɓe tan mari tasbirɗi. Mi yaali haa ngeendam mi ɗon mari tasbirɗi tati. Tasbirwol gootol ɗo 120 000. Wakkati man mi walaa toggoore booro 10. Tasbirwol ɗo to a wurtini ngol ni a waɗanta ngol urdi. Ngol uran feere maagol non. Wolwanan ɓe tasbir ɗo, goɗɗo kam maayan jokkataako bana maagol, mi anndi. Mi wiyata. A faami? To a ɗo wi'a yimɓe tasbirwol walaa haa diina. Waɗa mo yo haa mo wolwata o julda be ma, o yi'a ɗo tasba be kolɗo, o tammi daga nyande indu danya. Deerɗiraawo, mi mara duuɓi 40 misalo ɗi. Ko numɗa ɗi numata annduɗa mbolwanmi ɗo ɗi pat mi traverse ɗo dow maaji gootol gootol. Amma mi tawi ɗi maray kanda. Mi acci ɗi. Accugo am ɗi ɗo, min bo mi yiɗi an bo a ɓurata ba ngonno mi acca tan. Na goɗɗo feere wi'a, o kam, tam ɗon bana huudure go, a ɗo wurtina huudure ma dow yimɓe. La, wolwugo nde ɗo ngam yimɓe man paama yo, loraago ɗo kanjum ɗaɓɓititte. Na ni non innu kam daga nyande ummi ɗon nder sunna 100%. Innu ummi be perge muɗum, be tasbirji am tati. Gootol haa ragarewol man ɗo hiddeko mi acca ngol ɓirwiccu. Mi faami tasbirol walaa nder diina. Ba je ɓe mbi'ata kalkal, har goɗɗo wara wi'a yon haa sarge be tasbirol. Wallahi min kam, mi ɗon mari tasbirol, amma yel mi anndi tasbirol walaa nder diina. Amma ustaz, wallahi mi marata suufol sey to mi limi be tasbirol ɗo. Min fuu banni cakkitorimi. Suufol tiiɗgo. Mi marata tiiɗal sey to mi jogake tasbirol. Ngam nyalde ɗo mi wurtina 10 000, 20 000, istigfaru tan, walaa goɗɗum feere. Na limle feere, na wirdi, na ɗume. Na non na, oho. Waɗ ɗum be juuɗe ma ni. Woy ɗo to mi waɗi seɗɗa ni, na sheyɗan anndi je ɗo ka nafan. Je nafata ɗo, ngel accata ma, je nafata hawaninkeji ɗo, ngel limne be ɗo man. Kulasa tan, deerɗiraaɓe, mi anndi jemmaare nde ɗo, on maati ɓe cettini, settinandu. To, kadi.